Wythnos yma, da ni wedi bod yn ysgol Borth ac yn ysgol Creuddyn yn arbrofi ac yn dangos chydig o olygfeydd iddyn nhw i weld Cael ymateb y plant. Cael ymateb y plant a be oedden nhw'n feddwl o be oedden nhw wedi greu yn barod. A mi oedden nhw'n ymateb yn dda iawn. Oedd, Lot fawr o ddychymyg. Do, lle. Mae'n Mae'n helpu ni lot. Dos yma, do. Da ni hefyd wedi cael Ruth Williams i mewn i helpu i greu set sydd yn gyffroes iawn. Mae wrthi'n creu pob math o bethau wan ar gyfer y gwisgoedd. Ia, a da ni wedi bod yn chwarae efo cymeriad newydd. Do! O'r diwedd, efo cymeriad Ali, sydd yn dod i mewn i spoilio bod dim braidd, ynddi? Na. Ond ia, na, wrth o solo wrth nesaf.